Goeiemôre almal. Lekker om julle elkeen hier te hê. Kom ons staan. En dan groet jy gou 25 mense net rondom jou. Loof die Here. Loof die Here. Halleluja. Ja, ons is ook deel van die 25, ja. Prys die naam van die Here. Nou die woord sê, waar 2 of meer in sy naam vergader, is hy in ons midde. So God self is hier. So net daar waar jy staan, kom ons steek net ons hande in die lug. Kom ons verwelkom net sy kosbare Heilige Gees, sy lieflike teenwoordigheid. Here, ons dankie dat U salwing vanoggend elkeen van ons bedien op die area wat ons nodig het, Here. Dankie Here vir nuwe drome. Dankie Here vir geopende ore. Dankie vir geopende oë. Dankie Here dat die deure van die gevangenis oopmaak vanoggend vir elkeen van ons. Ons geliefdes, Here. Dankie Here vir elke een wat vanoggend hier is in kosbare Heilige Gees. Dankie dat U doen dit wat ons nie kan. Ons eer U vir U liefde. Ons eer U vir U liefde. Halleluja. Amen. Prys die naam van die Here. Nou ons het mense ingevoer van die Oosrand af om vanoggend judges te wees van hoe julle sing. Okay. Die wenner kry 3 weke in oogies.
shout of acclamation to take me home. What joy shall fill my heart? Then I shall bow in humble adoration, and then proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Oh, how great thou art, how great thou art, how great thou art, how great thou art. Hallelujah, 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 hallelujah. En God alleen die eer. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ons prys U naam, Here Jesus, ons loof U. Ons loof U, Here, ons loof U, ons loof U. Ons loof U, God. Hallelujah. The splendor of a king, clothed in majesty, let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice, trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God? And all will see how great, how great is our God. And age to age he stands, and time is in his hands, beginning and the end, beginning and the end. The Godhead three in one, Father, Spirit, Son.
our God, and all will see how great is our God. Ons wil vir Dudley en Cecile by ons verwelkom vanoggend, al die pad van die Oosrand af. Dudley, kom bedien ons soos wat die Here op jou hart lê. Baie dankie. Prys die Here. As jy bly as jy kan in die huis nie meer wees, sê 'n bietjie amen. Doen hulle nog 'n amen? Nou ja, hy is so beskeie, Martin, dankie. Hy sê van die Oosrand, ek is 'n brakpankind. Van Brakpan af. So hou jou handsak veilig as jy in aanbidding ingaan. Wees maar net versigtig. Maar dit is vir my so lekker om hier in